Горницыннарын бэйэлэрэ ити Үөдэй баайдарын Самсоновтары кытта хир былдьаһаннар нэһилиэги кэлэн ыҥан хайҕаллар. Икканы хайытаннар Аһыкай нэһилиэгэ диэн тэрийэллэр. Аһыкай нэһилиэгэ буоллаҕына ол аата Үөдэй нэһилиэгиттэн биир аҕа ууһа Аһыкай аҕатын ууһа арахсан туспа нэһилиэк буолар. Ол туһунан докумуоннар бааллар. Били чуоккай даатата суох, ол буоллаҕына манна Дьокуускай хыылар көстүбэтэҕэ, ол арааһа Иркутскайга баар буолуохтаах. Тоҕо диэтэххэ, ол аҕаны нэһилиэк үөскээһинэ Иркутскайга баран быһаарыллар этэ. Ол, ол иһин ити уҥуор баар буолан хаалбыт, онтон буоллаҕына уҥуор буоллаҕына өссө түгүөлэйин ити оҥхой аҕатын ууһа диэн хаалан хаалар, өспөх аҕатын ууһа диэн бааллар. Олор ити хаалан хааланнар кэлин ити 19 сыллаах революция буолбутун кэннэ арахсаллар. Ол, ол, ол Онон диэри ити Холоруҥ Ньурба улууһа 39 сыллаах оройуоннааһын 30 сылларга оройуоннааһын буолар диэри Ньурба улууһа биир ити Аһыкай уонна Оҥхой нэһилиэктэрэ Ньурба Алһаҕана Мэгэдьэк улууһугар киирсэ сылдьыбыттара. Онтон бу Кривогорницыннары уолааны бу бүгүн ити бу кэлбит туохха уонна ити хаһыат ыстатыйаларыгар көрдөххө ити ким Семен Александрович Кривогорницын өбүгэтэ эһэтэ буоллаҕына кэлии киһитэ диэн наар суруллар. Хантан эрэ ссылка кэлбит киһи этэ диэн суруллар. Ол гынан баран буоллаҕына бу биһиги Үөдэй нэһилиэгин кинигэтигэр үлэлиирбитигэр өссө 2002 сыллаахха бу үһүйээннэри хомуйан киллэрбиттэр этэ. Онно буоллаҕына ити Чаппанда киһитэ ким Николай Тарасович Степанов буоллаҕына 60 сылларга Үөдэйгэ сылдьан бу кырдьаҕас дьоннортон үһүйээннэри хомуйбутугар бу Кривогорницыннар Өбүгэлэрин туһунан туох да элбэх үһүйээн баар. Тоҕо диэтэххэ баай биллэр-көстөр. Ити диэки бэйэлэрин ити биһи түөлбэбитигэр улаханнык били хайдыыны тарҕаппыт дьоннор буолаллар. Ол иһин кинилэр туһунан үһүйээннэр олус элбэхтэр. Хаамай бастакы үһүйээн буоллаҕына бу кинилэр өбүгэлэрэ тоҥустар диэн. Үрэн тоҥустара мэйик хахаларын кытта сэриилэһэллэригэр кэлин олорго хахаларга хаба түһэбит диэннэр ол мэйик таһыгар хотторбуттарыттан икки эрэ оҕо тыыннаах хаалан Дьокуускай диэки барбыттар диэн. Ол Дьокуускайга бараннар, онно олороннор, нуучаларга олорон үөрэхтэнэн хайаан икки оҕо олор улаатаннар, олор өссө оҕолононнор, бары үөрэхтэнэн хайааннар Хир көрдөөбүттэр диэн Дьокуускайга онон арааҥҥылар били саха улуустара хир биэрбэххэлэр бэйэҕит дойдутугар барыҥ диэннэр бу манна төптөрү Бүлүүгэ көһөн тахсыбыттар диэн үһүйээҥҥэ кэпсэнэр. Ол үһүйээн төһө кырдьыктааҕын били билээрибит, били былыргы докумуоннары көтөҕөн көрбүппүт 1982 сыллааҕы Ревизская сказка бастакытын Кривогорницыннар Үөдэй нэһилиэгэр ахтыллаллар. Ол Үөдэй нэһилиэгэр ахтыллалларыгар өссө бу Алексей Кривогорницын диэн туох диэн суруйбут. Мин миигин Баатара, Мэҥэ улууһун Баатара нэһилиэгин кинээһин сириттэн төттөрү бу Үөдэйгэ көһөрөн аҕалыҥ. Мин бу өбүгэлэрим сирэ, өбүгэлэрим аймахтарым бу барыта Үөдэй нэһилиэгэр бааллар, онон миигин Үөдэй нэһилиэгэр көһөрүҥ диэн били ыраахтааҕытыгар көрдөһүү урук түһэрэр. Ол бу буоллаҕына бу кинигэбитигэр сыһыарыы быһыытынан киирбитэ. Ол онно манна 1982 сыллаахха били үөрэхтээх буоланнар бэйэлэрэ эбии ревизияҕа маннык сыһыарыы курдук суруйан киллэрбиттэр. Бэйэлэрин аймахтарын суруйбуттар. Ол иһин буоллаҕына мин били көрдөөммүн 1977 сыллаах ол иннинэ ревизскэй сказкалар били хаалан хаалбатахтар. Бу Бүлүү бөлөх улуустарга ол иһин буоллаҕына ол Мэҥэ улууһун ревизскэй сказкаларын көрбүтүм. Баатара нэһилиэгин диэҥҥэ онно кырдьык ол 1977 сыллаахха Кривогорницыннар ол Баатара нэһилиэгэр сурулла сылдьаллар. Ол ыһыл кинилэр бу мантан көһөн барбыттар. Ол сүүрбэччэ сыл олорон бараннар ол аата манна төптөрү көһөн кэлэллэр. Уонна бу ол ревизскэй сказкаларын эһирдэтэммит бу төрүччүлэрин оҥордубут Кривогорницыннар кэннэрэ диэн. Ол бу өбүгэлэрэ Өлөксөй Кривогорницын диэн 1931 сыллаахха Дьокуускайга ол Мэҥэҕэ дуу, Дьокуускай куоракка дуу бэйэтигэр төрөөбүт киһи. Бу оҕолор улааппыттарын кэннэ бу манна көһөн кэлэн ити Аһыкайга олохсуйар. Тоҕону Үөдэй нэһилиэгин дьоно буолаллар буоллаҕа дии. Уонна ити үөрэхтээх дьон буолалларын быһыытынан Үөдэйгэ хоруксуттааннар, хайааннар бары ити үлэлээбиттэр. Онтон бу манна бүгүн ахтыллар ити Семен Александрович Кулуба 1955 сыллаахха төрөөбүт киһи бу Алексей Кривогорницын хос сиэнэ буолар бу. Бу баларыҥ буоллаҕына бу тыһыынча тэппитин курдук тыһыынчаҕа 135 сыллаахха хирбадьаһаннар Үөдэйтэн арахсаннар туспа нэһилиэк буолаллар. Дьиҥинэн нэһилиэк буоларга олаҕын били элбэх киһилээх иһин буолар, онтон аһыкайын буоллаҕына олаҕына сүүстэн аратахха нэһилиэнньэлээх. Онон бу били үөрэхтээх, ырыылаах, кэлиилээх, барыылаах туруорсары сатыыр дьоннор буоланнар бу арахсаннар ити туспа нэһилиэк буолбуттар уонна өссө буоллаҕына хир былдьаһаннар, халхыы хир былдьаһаннар ити үөдэйтэн түүкээн бэтэрээ өттүн ити төрүттүбэтин бүтүннүү ылыахтаахтарын бу Алексей Кривогорницының ити ууга түһэн өлөн хаалар. Биир айын ити хатаҕа кир быдьаһан бараннара онтукайдарын оттун кэпсэтээр хата ити хаҥаласа талайгар тахсан иһэрин ити ол хата икки үөдэй кардынаамит оҕуруоска эргэ дүлүн тыыннан туораары ууга түһэн өлөн хаалар. Ону онтон атын өлбөтөҕө буоллар ити төрүтэрин барытын аһыкайга быдьаан ылыахтаах этэ диэн үөдэй үһүйээннэрин хаалан хаалбыт. Ону өссө биир үһүйээҥҥэ кэпсэнэринэн ол үөдэйдэр били хоруйан ууга түһэрбиттэр курдук. Бу киһи батымаары гынна диэн. Бу киһи бүгүннээмээри батымаары гынна диэн. Ол иһин буолла оннук хаалан хаалбыт. Бу манна ити Кимтэн ити Семен Кулуба ол Александрович Кулуба хыдьааннара диэни буолла били манна Ксенофонтовтар диэн бааллар мин биир ити одноклассницам дьоно ол иһин олорто ыйыталаһаммыт бу Наталья Ксенофонтовна диэн ити кини киэнэ эбит бу туохтар үөһэ бүлүүлэр Хо Наталья хо бу манна олорботох киһи үөһэ бүлүү бу манна кини уола бар Георгий Ксенофонтов диэн Любовь Романовна индиан бар Ксенофонтов Исаак Иванович олор Убайан олороллор. Олор. Уонна ити биир бу уоллары бу ким Семен Александрович Кулуба уола бу Николай уола ити ким Хаҥаласка Кутаанаптар ити Майдаан Маарыйа диэн олор ити. Кутаанаптар Кутааскылар ити. Михаил Ильин. Аха, олор эбэлэ эһэлэрин бииргэ төрөөбүт балта. Ол кинини кэргэн ылбыт. Ол гыммыта Хаҥаластар кинигэ этэр киирэ сылдьар этэ. Онно буоллаҕына туох диэн киирбит этэ. Кини аата Семенов Николай Кривогорницынович диэн отчество оҥостубут этэ. Ол иһи кинигэ этэр киирэ сылдьар этэ. Оны хаатыска диэн баар этэ. Ол туохтан үөһэ бүүттэн били орпойтон куотан таххаллар. Көһөллөр уонна ити биир бу хыдьааннара кимнэр ити Егоровтар диэн ити Ньукуттан иин баар диэ. Эми ити тойуксутун ити кини эми бу балар хыдьааннара Ол кини аҕата Хоҥсооттуур диэн киһини кулаактанан хайаан оҥхойтон үөрүллэн үөдэйгэ тахсан олорон өлбүтэ. Ол кини биир кыыһа этэ Хэмиэнэптэр диэҥҥэ үөдэйгэ киниип буолан эмиэ эмиэ кулаактан мытыалларга онно киниип буолан олорбут этэ. Эмиэ били кулаак оҕолоро буолан үөрэммэтэх хайаабатах дьоннор. Манна Семенов Валерий Никитич диэн киһи баар этэ. Хака буолбут. Олор ити дьонноро. Оннук кэпсээтэххэ, онно буоллаҕына Рижскэй сказкаларга тыһыынчаҕа 116 халааххалы үөдэ Рижскэйдэргэ бу Кривоворницыннар бүспүтүн үһүрүлүһэллэр. Манна бааллар. Үөдэ кинигэтигэр бу сигнальный экземпляры быйыл тахсыахтаах кинигэ бу манна аһыкай диэммит үөдэ аҕатын ууһа бу холоро обложка киирэ сылдьар бу. Аҕа уустара барыта боҥхойдор аһыкайдар иһин диэннэр бу бөкчөөлөлөр иһин диэн бары киирэ сылдьаллар. Онно манна бу Үөдэй нэһилиэгин аҕатын уустара диэҥҥэ бу манна аһыкай диэн эмэ туспа бу киирэ сылдьар. Онно эмиэ барыта сурулла сылдьар. Архыып докумуон Карталара баар, архыып докумуона бу Григорий Кривогорницын 1931 сыллаахха Үөдэй нэһилиэгэр чаччыынан анаммытын туһунан бу эмиэ бу былыргы докумуон бу манна киирбитэ. Оннук курдук бу Кривогорницыннарга сыһыаннаах кинигэ кинигэҕэ элбэх. Бу хирбит дьаһыытыгар эмиэ бу 1900 бу хаамай бу хирбит дьаһыылаах докумуоҥҥа манна эмиэ ханнык хирбит хаалыттарын бары сурулла сылдьар. Тоҕон хойдорин барыта бу 19 сыллаах үлэгэ сылдьыбыт буоланнар барыта манна киирэ сылдьаллар эмиэ уопсайынан барыта. Кинигэ кэлин таҕыстаҕына ол көрдөхпүтүнэ нэһилиэккитигэр ол бу Кривогорницыннарга сыһыаннаах элбэх Дьиҥнээх докумуоҥҥа олоҕурбут фондаҕа баар. Бу рейскэ сказкаларга баар олоҕуран оҥоһулла, ону буоллаайса ким баар этэ? Башарин, ити тут эһири кэнниттэн төрдөн сылларга экспедиция кэлэ сылдьан Аһыкайга кэлэн үлэлээбит этэ. Онно буоллаҕына ити ким Кривогорницыннар төрүччүлэрин хурунан ылбыт этэ эмиэ ол дьоннортон. Аһыкай дьонуттан онно били хуруйбутунан бу эмиэ бу кэнникилэрин хэбиэскэ ханаҥыларын мен онно кини кэпсэтигэр олоҕорбутум. Бу былыргылар ревизскэй бу кэнникилэр буола хэбиэскэ ханаҥыта ол ким Башарин хурун тутта. Башарин хуруммута уонна ити ким оҥхой кинигэтигэр били бастакы кинигэтигэр эмиэ ким эрэ хуруйбут тахтыыларгар эмиэ онно баар этэ. Егоров ким Николай ким этэ? Ким? Ол киһи уруйбутуттан эмиэ онтон ылыллыбыта. Ол Кривогорницын, ким Башариҥҥа ол аһыкайдар кэпсээбиттэрин Кривогорницын өбүгэтэ сүүс сыллааҕыта манна административный һылка көһөн кэлбитэ диэн кэпсииллэр эбит. Онтон бэһиэхэ били манна уруйбуккутугар буоллаҕына эһэтэ эмиэ ханталара көһөн кэлбит киһи диэн. Уус Алдантан Духантан дьиҥинэн ол туохтар Мэҥэ Хаҥаластан Баатара нэһилиэгиттэн көһөн кэлбит дьон. Ол гынан баран Аһыкай диэн уопсайынан буоллаата ким өссө Долгих кинигэлтигэр бар, Асикуй диэннэр ити Бүлүү төрдүгэр олорбут сахалар диэн. Дьиҥнээх Аһыкай диэн Мэҥэ Хаҥаласка бар, Аһыкай аҕатын ууһа диэн ити ким Манньыаттаахтарын Алаһыкай аҕатын уһун дьоно билигин Мэҥэ Хаҥаласка Алаһыкай диэн алаас баар. Олор олорбуттар, ол онтон көһөн кэлбит дьоннор диэти ким Үөһэ Бүлүүгэ Архипов Николай Деевич хуруйар. Ол кини буолаана долгий хуруйарынан туохха диэн Бүлүү төрдүгэр ити Нижневилюйскай зимовье таһыгар олороннор кэбээйилэргэ холбоһон хаалбыттар диэн. Ону ким ити Николай Деевич хуруйарынан Никита. Холбоспох, Никита Деевич этэринэн манна ити көһөн кэлэннэр ити аһыкайга олохсуйбуттар диэн кини. Осикуй диэн хуруллаһа диэн билигин күнүчү докумуоннарыгар. Оннук диэн эмиэ ити. Ол эмиэ манна хуруллубуттар барыта. Дьоһуннаах. Ити курдук. Семен Леонидович.